Tsawra ai hpungjawng ma ni hpe kabu gara hkap hkalum la ga ai law, yawng a lu ai laban jahpawt rai u ga. Dai ni anhte KBC Hkristan hpaji magam dap, hpungjawng komiti kaw na woi awn ai hpungjawng sharin lamang hta e shang lawm lu ai majaw, woi awn lu ai majaw, grai kabu ai hku re ai. Dai ni na anhte a ndai sharin lamang hpe Manmaw ginwang, Nmawk Buga Hkalup Hpung kaw na hpungjawng sharin sara num ni hku na, ndai na woi awn sharin sa wa na re ai, ga baw gaw, mauhpa chyeju ngu ai re, ma ni anhte kabu gara hte myit lawm hkum lawm matut na sharin sa wa ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Akyu hpyi la ga. Hpung shingkang arawng sadang hta galu kaba dik htum ai Hpan da Madu Karai Kasang, Madu a chyeju mying ningsang tut nawng galu kaba agrin agrau nga u ga law. Karai Kasang Wa jaw ya ai chyeju san san hte, dai ni anhte ma ni Karai Kasang a mungga hpe e sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang chyeju hkam la lu ai hpe kabu chyeju shakawn ga ai. Dai ni anhte ma ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungga hte e rau sha lam shagu hta galu kaba wa na matu, sharin achyin hkam la nga ai aten hta e, ma ni langai hkrai a ntsa hta e mung, Karai Kasang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Ya, anhte ma ni hpe e, mauhpa chyeju ngu ai ga baw hte e anhte ma ni hpe sharin wa na re. Ma ni a shani shagu na asak hkrung lam hta e hkam la lu ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hkrai rai nga ai hpe e, mungga hku nna ma ni chye na let, Madu Yesu Wa Karai Kasang hpe grau nna tsawra kamsham ai hte madat mara, galu kaba wa lu ai ma ni tai wa lu na matu, Karai Kasang shaman ya rit. Ma ni hpe e sharin achyin lam woi awn nga ai sara sarama ni langai hkrai a ntsa hta mung, Karai Kasang wenyi n-gun lagaw, machye machyang nyan hpaji shaman ya nga rit. Karai Kasang Wa, anhte sharin achyin mat wa ai magam bungli lam shagu hta e, Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang hpe e shadan shaleng lu ai mungga lam rai lu u ga, ma ni a asak hkrung lam hta e ndai mungga hta matut nna gaw gap sa wa lu ai lam rai lu na, shaman chyeju jaw ya rit. Ma ni hpe e tsawra nna, shani shagu na asak hkrung lam hta woi awn lakawn shaman chyeju jaw nga ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang hta chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. A lu ai jahpawt manap rai u ga, tsawra ai ma ni, dai hpawt e, sarama hte ma ni rau sha jawm sharin hkam la na, lesson a ga baw gaw, mauhpa chyeju ngu ai re. Shawng nnan, sarama yan hte mahkawn shawng jawm sharin la ga i. Tsawra ai ma ni e, dai hpawt, sarama yan hte rau, Yesu hpe nang kamsham yang ngu ai mahkawn hpe jawm sharin hkam la ga. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkrup, Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkrup, Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Nawng ngarai n sa ra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham nga yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Nawng ngarai n sa ra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham nga yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai, sumsing kasha tai. ai ma ni mahkawn hpe mung jawm sharin hkam la ngut sai rai yang gaw, ya sara ma ni hte sara ni kalang mi shawng ka dan na, dai ngut ai hpang, ma ni hte manaw manang ni rau sha bai ka ga i? Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkum. Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkum. Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Nawng a rai, tsawra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham jang yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkum. Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Nawng a rai, tsawra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham jang yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Nawng a rai, tsawra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham jang yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Sumsing kasha tai. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkum. Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkum. Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Nawng a rai, tsawra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham jang yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Yesu hpe nang kamsham yang, yubak raw kau hkum. Satan hte nang hpa n seng, sumsing shang lu sai. Nawng a rai, tsawra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham jang yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Nawng a rai, tsawra sai, Yesu hte seng sai. Kamsham jang yang, yubak na lawt, sumsing kasha tai. Sumsing kasha tai. Tsawra ai ma ni, ya gaw, ja chyum ga hti shakaing na aten du sai majaw, dahpawt na ja chyum ga hpe, Sarama hte ma ni rau jawm hti lu na matu, Sarama shawng kalang mi hti dan na yaw. Ja Chyum Ga, Yawhan laika, daw kaba 4, daw kaji 13. Shaloi Yesu gaw, ntsin ndai lu ai wa kadai mung hpang bai gara na ra ai, ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai. Grai ma ni yawng rawt let, Sama hte rau jawm hti ga i. Ja Chyum Ga, Yawhan laika, daw kaba 4, daw kaji 13. Shaloi Yesu gaw, ntsin ndai lu ai wa kadai mung hpang bai gara na ra ai, ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai. Ma ni grai ram ai, yawng dum ga. Tsawra ai ma ni, mahkawn hte Ja Chyum Ga hpe e sharin la ngut ai hpang, Sarama gaw ma ni hpe e mabyin langai mi tsun dan yu ai. Nam nling langai mi hta e jahkyawn hpung mi nga ai. Dai jahkyawn ni gaw grai matse na n-gun ja ai. Lani mi na ahkying ten hta e nta gwi langai mi gaw madu hte hka nna dai shara de e dam pru wa ai. Jahkyawn ni gaw nta gwi hpe e mu ai shaloi, jawm htim nna jawm wa ai. Nta gwi gaw shi hte amyu mu n bung, shi hkrai sha mu bai re ai majaw gaw, hpa mung n galaw ai, atsin sha nga na kaga shara de e pru mat wa ai. Rai timung, nta gwi gaw dai nam maling kaw sha lam dam taw re majaw gaw, dai jahkyawn ni hte sha bai hkrum nna shi gaw jahkyawn ni a hpang kaw lagyi nna hkan nang ai. Jahkyawn ni mung matut na hkaw mat wa ai. Sara mi kaw du ai shaloi, shanhte hka shi hpe rap ai. Dai hka shi hpe rap ai shaloi, dai jahkyawn hpung kaw na grau matse ai jahkyawn langai mi gaw hka kaw e hkrat na yawng lawm mat wa ai. Dai shi a manang jahkyawn ni gaw yawng lawm mat wa ai jahkyawn hpe kaning mung n chye di majaw, mau mada tsap taw nga ai. Shaloi, nta gwi gaw shi hkye la ra sai nga myit la na, dai yawng mat wa ai jahkyawn hpe hkye la na matu, n-gup kaw e hpungtawng hpe makrang nna, mi yet mau tsap taw nga ai jahkyawn ni hpe mung lai kau da rai na, shi gaw shachyut mat wa ai. Daw jahkyawn yawng wa na shawng kaw e shi gaw wa hkap nna, shi hpungtawng hpe e htan dat ya ai. Shaloi, mi yet na jahkyawn mung dai hpungtawng hpe e magra, nta gwi gaw hpungtawng hpe e makrang nna, hka kaw na shi hpe hkye la ai. Dai shaloi, jahkyawn ni gaw grai mau mat ai. Kachyi mi pyi n myit mada da ai, mauhpa hkye la hkrum ai majaw, nta gwi hpe grai kabu chyeju dum ai hte, mi na zawn hpyen n galaw ai sha, grai kabu ai hte, dai shara kaw na pru mat wa ai. Grai tsawra ai ma ni, jahkyawn hpung hte nta gwi a lam hpe e madat la ngut ai hpang, Sarama gaw matut nna Chyum laika kaw na htani htana asak ngu ai, hkye hkrang la hkrum ai Samari numsha langai mi a lam hpe bai tsun dan nna, ma ni atsawm sha madat na yaw. Kalang mi, Yesu gaw Yuda mung na pru wa nna, Galile mung de bai wa ai. Yesu Galile mung de wa ai shaloi, Samari mung ka-ang hku ga lai wa ai. Yesu gaw Samari mung na Suhka ngu ai mare kaw du ai shaloi, grai pu ba ai majaw, dai mare na Yaku a hka htung hta shang hkring sa ai. Shi a sape ni chyawm gaw, Yesu sa nga ai ten, kaga mare de sha hpa sa la na nga sa mat wa ai. Dai aten gaw, Roma nayi hku gaw, hkying 6 daram re, ma ni Sarama ni na aten hku nga yang gaw, shani chyingtung hkying 12 jan ja dik ai aten re. Dai shaloi, Samari numsha langai mi hka ja sa wa ai. Samari ngu ai gaw, Yuda amyu ajet n re ai. Yuda amyu hte kaga amyu sai kayau ai ni hpe e Samari ngu ai. Jan grai ja kang ai ten re ai majaw, mare masha ni kadai mung dai ten hka n ja ai. Dai numsha gaw num kaja n re majaw, masha man kaw n wa n nga hkawm ai. Dai majaw shi gaw kadai n sa ja ai ten lawan lawan hka sa ja ai re. Madu Yesu gaw dai numsha a asak hkrung lam hpe tau chye ai. Shi gaw akyang lailen hten za nna, num kaja n re hpe chye ai. Rai tim, dai numsha a wenyi gawng kya nna, yubak galaw ai kaw na hkye la mayu ai. Dai majaw Yesu gaw, "Ngai hpe ntsin jaw lu e," nga hpyi ai. Shaloi numsha grai mawng mat ai. Shi gaw Yesu Yuda masha re ai hpe mu ai hte chye ai. Yuda masha ni gaw Samari masha ni hte galoi n kanawn ai. Sai kayau ai kaga amyu ni ngu na grai yu kaji ai. Rai timung, Yesu gaw hka hpyi lu ai shaloi grai mau mat ai re. Dai majaw shi gaw, "Nang Yuda masha rai nna me, hpa majaw ngai Samari numsha kaw hpa na ntsin hpyi lu a ta?" nga bai nhtang san ai. Shaloi Yesu bai tsun ai, "Nang hpe ntsin hpyi lu ai wa gaw kadai re nang chye yang gaw, nang mahtang shi kaw hkrung ai ntsin hpyi lu nna, shi gaw nang hpe jaw na ndai," nga ai. Yesu tsun mayu ai gaw, Samari num kaw hka hpyi lu ai Yesu gaw, yubak mara dat ya lu ai hte, htani htana asak ngu ai, hkye hkrang la ai asak ntsin jaw ai wa re ai hpe she chye yang, shi mahtang shi sak hkrung lam hpe mara dat ya nna, shi a wenyi hkye hkrang la lu na hpyi na re. Shaloi shi hpyi ai hte maren, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang gaw teng teng jaw na re, ngu mayu ai lam re. Rai tim, Samari numsha atsawm n chye na ai. Shi chye na ai gaw, Madu Yesu gaw hkaja na pungmu nlawm gawm mu n-gun ai gaw, gara kaw na hkrung ai ntsin lu na a ta, ngu myit let, "Madu e, nang ntsin ja na hpa mung n lawm, hka htung mung grai sung ai wa, gara hku hkrung ai ntsin lu na rai ta?" ngu na bai san ai. Shaloi Yesu bai tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hpe hkap la kamsham manoi manat nna, mara hpyi nem let, shi ra ai hku sak hkrung ai wa gaw, htani htana asak ngu ai, hkye hkrang la ai lam hkrum na, htani htana asak a matu hka hpawk lui pru ai tai na, si tim, Madu Yesu Karai Kasang hte rau rai na nga nna Yesu tsun ai. Samari num chyawm gaw, Yesu shi a wenyi hpe hkye la mayu na tsun ai hpe atsawm n chye na shi ai. Hkring hkring hka n sa ja ra sai, galoi mung n hpang gara ai nga yang gaw, ntsin dai jaw rit, ngu nna bai hpyi ai. Shaloi Yesu gaw, "Na madu wa hpe wa shaga la nna nang de sa wa rit," nga dat ai. Yesu gaw shi a wenyi sak hkrung lam hpe hkye la mayu tim, dai numsha shi a nse nsa galaw sha ai yubak mara hpe myit dum kaya let myit malai lu nna, hpyi nem shangun mayu ai. Shi a asak hkrung lam hpe shawng dum chye shangun mayu ai majaw re. Shaloi, dai Samari num gaw grai mau kajawng let bai tsun ai gaw, "Ngai la n lu nngai," nga ai. Yesu gaw, "Nang la n lu ai nga teng ai, rai tim, nang la manga lu yu nit dai. Ya nang hte nga ai la mung, na a madu wa n re nga ai," nga bai tsun ai. Matut nna Madu Yesu gaw, shi gaw Hkristu ngu ai hkye hkrang la na Meshia ngu ai wa re ai hpe tsun ai. Shaloi dai numsha gaw, Hkristu ngu ai Meshia du na re, shi du yang lam matsun madun na re ai hpe gaw chye da nga ai. Rai tim, dai Madu gaw shi hte shaga taw ai wa, shi lam yawng chye taw ai wa re ngu hpe chye na mat nna, grai kabu let shi a myit masin sak hkrung lam galai shai nna, Madu Yesu hpe hkap la kamsham mat wa ai. Hta sha n-ga, shi kachyi mi pyi n myit mada ai, htani htana asak hka hpawk ngu ai, hkye hkrang la ai lam hpe Madu kaw hkam la lu sai majaw, dibu hpe kabai kau tawn da nna, mare de gap mat wa let, wa jahtau tsun ai gaw, "Ndai kaw law, ngai galaw ai lam law law hpe chye nna, ngai hpe bai tsun dan ya ai wa hpe sa yu maru law," nga sakse hkam let, jahtau tsun ai. Shi jahtau sakse hkam ai majaw, Samari masha law law wa Yesu hpang de du sa nna, kamsham mat ma ai. Tsawra ai ma ni, ya sha ma ni sharin hkam la mat wa sai. Chyum laika hpe i ma ni grau na chye na na matu, sarama ni gaw ma ni hpe i Chyum laika na ga san ni hte i san na re. Rai n san shi yang i, shawng nnan ma ni hpe i sarama ni gaw grup shawng garan na re. Ndai sarama na lahkra de nga ma ni hpe gaw grup langai rai nna, ndai sarama lapai de nga ma ni hpe gaw grup lahkawng rai na re. Ndai grup lahkawng garan ngut ai hpang, sarama ni san ai ga san ni hpe ma tsawm rai na, jaw kaja hku na htai ya na hpe ma myit mada ai. Bai na, gara grup ni shawng lu htai na ma, sarama ni gaw chye mayu ai. Gai, rai sai, nambat langai. Samari mung Sukha mare kaw ga hkrat hka htung nga ai. Dai ga hkrat kaw i, gara mahtai bang ya na kun? Grup langai ni shawng lu tsun ai. Yaku nga re majaw, jaw sai. Dai majaw, Samari mung Sukha mare kaw Yaku hka htung nga ai. Nambat lahkawng, Yesu gaw hka htung kaw dung nga yang, ga hkrat numsha langai hte hkrum ai. Kadai numsha hte hkrum ai kun? Myit yu ga, grup lahkawng ni shawng lu tsun ai, Samari numsha nga re majaw, jaw sai. Dai majaw, Yesu gaw hka htung kaw dung nga yang, Samari numsha hte e hkrum ai. Bai nambat masum, Yesu gaw Samari numsha kaw ga hkrat hpyi lu ai. Hpa baw rai kun, hpa baw hpyi ai kun myit yu na? Grup langai kaw na ma ni shawng lu tsun ai, ntsin nga re majaw, jaw sai. Yesu gaw Samari numsha kaw ntsin hpyi lu ai. Bai, nambat mali, ndai nambat mali hta gaw, ga hkrat hta e sarama ni mahtai lahkawng jaw da na re. Dai mahtai lahkawng kaw na jaw ai mahtai hpe i bang ya rit. Gai, Yuda masha ni gaw Samari masha ni hte ga hkrat ma ai. Kanawn ai i, n kanawn ai i? Kadai shawng lu tsun tsun, grup langai kaw na ma ni shawng lu tsun ai, n kanawn ai nga mahtai gaw jaw sai. Dai majaw, Yuda masha ni gaw Samari masha ni hte n kanawn ma ai. Nambat manga, Yesu jaw ai gaw ga hkrat re ai. Muk shing n rai, asak ntsin, dai lahkawng kaw na gara jaw ai rai, myit yu na? Kadai shawng lu tsun tsun, grup lahkawng kaw na ma ni gaw, asak ntsin nga shawng lu tsun ai majaw, ram ai. Dai majaw, Yesu jaw ai gaw, asak ntsin re ai. Ma ni yawng hte gaw, grai ram ai. Tsawra ai ma ni e, Chyum laika kaw na, hkye hkrang la hkrum sai, Samari numsha a lam hpe e, anhte ma ni sharin la lu sai. Grau matsing na matu mung, Chyum laika san htai ni hpe e, anhte ma ni galaw la lu sai. Hkye hkrang la ai ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai mauhpa chyeju re ai ngu ai hpe e, anhte ma ni chye la lu sai re majaw gaw, matut nna anhte ma ni a asak hkrun lam hta, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku shakut nna sak hkrung hkawm sa lu na matu, Karai Kasang kaw ga sadi la akyu hpyi ga. Ma ni yawng hkra rawt nna, Sarama tsun ai hpe e, ma ni hpang kaw na hkan tsun na yaw. Karai Kasang Wa e, Chyum laika kaw na, hkye hkrang la hkrum sai, Samari numsha a lam hpe anhte ma ni sharin la lu sai. Hkye hkrang la ai ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai mauhpa chyeju re ai ngu ai hpe e, anhte ma ni chye la lu ai majaw, chyeju dum ai law. Matut nna anhte ma ni a asak hkrun lam hta Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku shakut nna, sak hkrung sa wa na ga ai, ngu nna akyu hpyi ap nawng ga ai law. Amen. Kasha shingtai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ra, Kawa Karai Kasang a n-gaw n-wai shawang tsawra myit, Chyoi pra ai Wenyi a lanu lahku lam woi awn ai chyeju akyu ra gaw, dai ni mauhpa chyeju ngu ai ga baw hta sharin hkam la nga ndai ma kaji ni langai hkrai a ntsa, shanhte a shawng lam grau na Madu a mungga hta chye chyang kunghpan galu kaba wa lu u ga, dai Madu kaw na chyeju akyu ra gaw, ya kaw na htani htana prat dingsa tut rau anga nga shangun ya mali ga law. Amen. Ma ni yawng hpang na bat bai hkrum ga.